20 mínútum síðar átti Karolína Lea góða sendingu á Dilja Ír Sómers sem kom inn á sem varamaður 15 mínútum fyrr. Kemur skot og þetta var 2-0 fyrir Ísland. Það Dilja. Hún endi að skora sitt fyrsta mark fyrir Ísland. Sko, ég var búin að hugsa þetta í gærkvöldi. Bara kom inn á, okay, köttin á völlinn, skora og það virkaði. Steinir alltaf að segja á fundum að ég myndi að sér leikinn aðeins fyrir og það greinlega virkaði. Ég ætla ekki að segja honum frá því. En ja, ég hef skorað nokkur svona mörk áður. Mér líður mjög vel á vinstri kantinum að köttin og fá skjóta þessa markið þannig bara geggjað.